Haruru ana te whenua i te taenga mai o te tini me te mano ki Tūrangawaewae mō te koroneihana o Kīngi Tūheitia. Nau mai ki te Koroneihana! Whakamārama mai, ko wai koe, nō whea koe? Tangirei Papa nō Pohara. Kia ora Tangirei Papa. How te Kīngitanga ki a koe? Ā, ko te Kīngitanga ko tōku ngākau, ko ngā ngākau o mātou tūpuna i whawhai mō ake kia whiwhi i te Kīngitanga, kia rongonui ai te reo Māori, kia pai ai te māramatanga o te tika, te pono me te aroha, ā, te whakapono hoki ki te Kīngi. E manawanuitia ki a mātou katoa. Ā, tēnā tātou, ko Zion tōku ingoa, ā, nō Waikato Maniapoto ahau. So kei konei mātou ki te koroneihana o te Kīngi, tēnā, how te Kīngitanga ki a koe? What does the Kīngitanga mean to you? Um, ki au nei, ko te Kīngitanga, um, tētehi ao, te ao Māori me kī, ā, ā, i ahau e tupu ake ana mai ā, ngā tau whitu ki te 21 nāianei, ā, i konei, ā, ka haere mai ki te tautoko i te kaupapa, i te Kīngi, i te mana motuhake o te, te ao Māori hoki. Āe. Ka tētahi, ā, tino mahara au i a koe e tupu ake ana i konei? Ā, Oh, tuatahi ake ko te makariri me kī. Āe, nō reira, kei konei mātou ki te taha o ngā mihini mahana, engari, āe, ko te makariri, engari, ko te harikoa, ā, ki te kite i te, i te iwi Māori kua whakakotahi, ā, i runga i te kaupapa kotahi. Ā, nō reira, tēnā tātou.